le tae au o maua. Le malei fuanga le lei Samoa si o watu nupele le nei aso fau wa tātou maua. A wa watuana i atu ava ma atu wasa fi tau le pogisa. Sa tātou tō whawhama ma lolo. A o lea wa tātou wala whai mai lei. Na saunia e lo tātou atua. Nei fo i wa tātou tō e wheloa i lungo pe au makalunga no le ea. Walu aso whaitau ngā aso. Ai o loo tū mau pēa lea lo fo le atua i lo tō soifua maso mātou wola. Ma lo a fua ai lau ua maua lea so. A wa tātou pati alo nanga le lei. Ina ua ia wha angoto le wa au mala. Ai o le wa au manu lea ua tātou ai lea manu ua ulu. Le manu ia matalasi wa saundi lo tātou atua. Le asto na i muli luas fulu male iwa o Novemba lua afe lua lima. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i atu i sunga i au na tatofia le atua iso o se whata tapuai. Ma lo lau sunga i le whaafeangai ngā le Maota Samoa Viiga o le atua Reben e sau asora. Viena le anama le whaletua i au pulasi ma lo lava le tapuai. Reben te le tausanga pino no. Misfo i le whaafeiloa i fo i le anganga whaaloalo i mātua pensiona. Malolo pensiona ia tavita Roma matairoa Roma. Le susunga le epikopo ia sianava te vita kio sianava matasinta. Fatili matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ainu umuli anga avi isama inaya masai peti. Me se fo ia matua malolo man malo. Reben muli anga telesoti ma potofou. Pasta ia kopolama ma ainga. Le pa ia o ainga matama. Le uso ngā pule matumua i tū au ma la taua ai ngai le tai ma le wa au whanoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tū langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa he lua. Le awhiwhi o whaatu to o whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole motsa tā lofa lava. Yeah. Le maleifua mai o le au mamadu o so tātou mālo i le nei aso fōu mai le li. Fionga i le tuia ana. Tui malea ni whano ma le to aso alau vi le lua ma lo masiofo. Me se la fionga le taita sili le crunchy fo Papua New Guinea. Le fo mai o le tūla fono, fo mai o le porokiki, fo mai o le tamau ainga. Taita i o le vaenga wha whai e pui ai a taua tangata Samoa. Lau sisunga tūla e pa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia nganu male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele Madialenga oi malfaltua ia Chile ma lo lava le sai ma lo le nga lulue. Professor le tofa madino ai o le forma e o le tamau ainga. Komiti tō maua le kalesia metotisi le whaila unga wha maoni o le tala le lei. Whaia o ngasini o le University o Samoa. Professor Dr. Afualo. Luanga lau wha amoe tau loa manu wotsa lele tui tolo wa amalfaltua ia Rosemary. Ia manuia lava le whainga mene ia so lau fionga le professor. Ia e mai sfo i le fionga i le president o le kalesia metotisi. Sfo i le president o le auso fe alfani. Ia mai se le laulau, le tau laulau le fionga i whailau tosi ma le teo o loa. Le nofo asea, ia e mai sfo i o le mawalunga o tausi mata ngā luenga ta itasi e mai se le kalesia metotisi. Ia wha maalo lava ngā lulue. Ia mo nei fo i whai ngā taulanga o nei tausanga. Le fa sala uta le ainga sa tun mafono male malefua mai nei tae au ma futa mamau mai i Amerika. Le afionga le sao ia le ota suatele, afionga ia fui maono manuseni tu fele, ma le fale tua le sesunga le papani i tele su a Vivian Piffen tu fele, manuia fai ngā maluolonga i Amerika, ma waise si fa asili ngā malosi mo olua matua. Le superhero nei porkalame lau fionga le ni fai pule, le tu malo fale ata tolu le ala le pule fe pule ai matafeo tu puola tu au pepe le manu ale ala la loto rimoni ayafi ma le fantua ya Sharon ya wa malo lava le ngalu malo fo ile male fo mai dei tai au fo le fionga le professor so fo malo lo ina doctor le usa to le fo to pa itake na seri mal fantua fa malo tau tu atu no e fia fa fe lo ai fo ile nganga fa lo alo le tai au fo ile maupu tasi o le ami o tonu, tama le malo, le afionga ile li faipule o le tu malo, whaasane le angalua, talainga wa e lua centenary, timani sa mau, malo tau, malo lava le manatu ile atonu o Samoa, ia whaia le ami o tonu. Lilo mai awa,
fotua manu ma le faletua ia Baby Brenton ma le nofo alo mai Hawaii whaftai lango mai nei Port Kalame. Moli vuini ko la wofo ma le nofo alo mai Sini. Ferise fiu se ni o tautolo ma Maria ma le nofo alo. Le malu mafafangu le alamisa ma le nofo alo mai Melepone. Tupa i o le vai lilingi mau mo anu ma Marina mai Sini. Ia mai se le afionga i le sao fetalai o le waleva o na avea mafaipule. Le fionga fo ia sala fata pinati ma nofo alo. Fa manuia tele le atua ia tau pisinisi o lo ngalu lue ai. Ia e mai se le tapua inga nai tamama tina mātua. Malo tapua i whaftai tatalo tu ila epa whai ai man whalitua ia maunga mu. Good morning. Se umanu matamua whaali ama le tausi ia ia sinta. Alofi po le patu o ma Viena. Na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whalitua ia moa nanu. Talo fa telesia se kola siti katoa whaftai tatalo telesia. Se umalo fereti funga whaftai mafuta mai whaftai fo ile. Tapua i matatalo se umalo mai Alaska. Aso vale whaalava au tio inu ese Paula Banks mai Christchurch mai Christchurch. Maria Akiau whaftai tele lava Maria. Whamanuia le atua tai manatu mai. Tuala Maria Blakelock pepesi itia epa ngaluafi sau fo i Victoria Malawano. Tupa ita ala whaai uwha amau Rosalia mo popomila fo keti Samoa evo ayo whaiva fei leu. Ia me se moana te umasina. Telesia sane le afoa ia whaamanuia lava le atua ia te otouti nā mātua nei Port Kalame whaftai mo le tapua inga. Ngā fopula sa alua tele moa sumasusana manuia lava nei aso ngafo. Whaamanuia le atua i whianga iai mga luenga. Ia me se nai mātua ia tapua i le whauma pepa. To anima le ifi pope tuala tama le langi ma Julia. Te o sane le tunai ma to o mata ngaru vao le ota. Manusina se te whano tole afoa mis fo i le fionga ia matai a tio sa wha atonu liu mata good morning matai a. Wha savanu liu wha savanu ma wha alongo felila. Ma soe lolo ane misa maoli. Whaumoina le alali au wa amalita. Papoli i Paulo Ioane ma akenese. Moe maalota ni elu tito ma luatimu. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown ma Christina. Pali tele mo angu tati apuna olo tango ma le whanetua. Se iuri ali ilango lango. Fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa faaftai lava se iuli. Tuala tau umale lua ale si o molipola. Silia la e. O kene ma le lovi Burtis. Ma tau tia sa ngala apelu se aso good morning. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti. Si one haitang. Tau e tia taafu asu amaroini Stevie upati. Faaftai tele lava Stevie upati manatu mai. Tai leanga lele. Tuain so halo tia. Lolo matawama pauli ului mga fosfulu. King Solomona. Talainga ya ulungia ye Rome mafuta mai de malo tele o Amerika. Fala na ipupu panipasa fa apoi ma fa afu. Tau finga foi maono ma Diane. Tupa yo le vai lilingi fa salafa ma Moana. Mafuta mai i foalunga i Savai. Mau salafa ono sa itu fa anatu eti maulalo prices langi ayeng. Seli na aling na Hill Veronica a Samuel. Salati tatuala soloiva afusuanga. On si fa alongo lele. Pamanuia le atua ia te o tau tina la iti ma tina feololo tato pokalame. Tai fo i lango maalosi le fionga tai sili male vaenga whaia le HRPP. Betonia salele ma Julie, good morning. Mafuta mai malo telo Amerika. Fina umoni, mulipola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa aia pele sauma. Fetalainga il fale fitu ia lapa kolisi leota ma le tausi. Faa umutani elive. Lucy Pautalo se walunga mama liu mai. Taua feseli amitua na imalisi. Tupuola brani se anau ma mafa. Levave ma Monica Paula Smith. Afa Malau Brown via ma Janet Lang Shu. Piu Viva. Malo lava piu. Lofi posi amoa pe lua ma Rosita. Sua pentito. Le fau vautu uanga se ata ma le fale tua ia Lisa so le ma leipen. Ta te o fatia lofa mainu woti. Unasa vaina lepa. Jelson Kuka. Mui pea fo ile sisunga ya mika mulipola ma Filomena. Nga e olo toni tale ni man faltua good morning. Fau muina po westang ilima
E me se fo I olo manu usini ma le fale tua Dwayne so o halo tia Robert Peterson. Sua a sawa sua masene fono TV to masau so ia me se mato kalesia katoliko Samoa Ruti Hill. Bisi atu lava o tau uli kari, mes fo uli watalto, fai de taulangi ropetis tua tole forma en sapeta. Le fetalenga ile taula uniu ya ono fia na uma manaia male afionga ya sula deisi male no foalo fa taitele lava sula. Susunga ile sao ya le taitai fono fo ya le kalesia United Church. A o se talia atoa. Lau fionga tau manu pepe sopo ta fea mali I tonga tuki mali fane tua ia peka paka tonga tuki good morning ma lori soifua manuia ia e meisel tapua inga lea fionga sao ia sa mau lea tinga ngai ono sori tamali iti mani sa mau my best ia meisel tau si au lei male ami o lei ia mana ia male ai ngali ia faa manuia tele lea tua le nei tai ao tai lava le anga le lei mai nei por kalame ia whaamanu ia fo I lea tua le pisinisi o lo tautua ina aisi o tātou mālo whapelepele o Samoa. Le vi inga leo lea tua tātou te whelosipi whaatasi ai, nei tū lao lea fiafi, nei tū lao le tai ao ina ua tātou wala whai mai fia ile nei aso fau mai lea lii. Fianga o le kirisimasi o Viiga o le kirisimasi e. Mai ai fo I le anganga o le kirisimasi o le fia. Tapena ina e le kalesia katoliko mai taufusi pe ana o tau sila ma mai moa mai ai. Ina wato e luas folu male iwa minute o Natale o le itu la. Esa folu male tasi Samoa nei. I lungo le matou api o fodi ngai whaafeiloa I awa o lele fetuli. Good morning. Ia me se fo I mela nia ai ono moala whaaftai fine aso koloa. Whaaftai le mafuta mai me se le susunga ia amata whawhai. Ia taula papa amata whai o sefo a vito mafuta mai au kilani New Zealand. Good morning. Tio ita Roch Salanoa whaaftai mafuta mai ta lofa. Ta ese etuale mafuta mai I sini. Pea fo I e vile Solomona mata 80 whaaftai mafuta mai. Tele asawa api moa pa malo lava. Mai se ia. Stevie komiti sua mafuta mai I Aukilani New Zealand whaaftai. Pea fo I lotu manu lotu mafuta mai fo I Aukilani New Zealand Terry. Tolu ono whaaftai keneti upeli. Pea fo I tu ia lamu whaaftai.
Vitaliano pula a whaaftaitele lava pani pātea. Ia me se leu so ia lua timutito. Lua timu awa atito whaaftai mafuta mai uso. Misi tulava o tau. Vita mana ia whaaftai whapea fo i lima awe lua good morning. Tipa kai hau good morning. Filomena Mulipola mafuta mai Wellingtone oi leai. E mafuta mai Melepone ia kinkiki lea. Tai mafuta mai Filomena. Fionga ia tui whaasina broken whiangia i tau wau. Good morning tui mafuta mai Pango i Amerika. Whapea fo i asing Fred and Colette Janky whaatai mafuta mai. Te Willa Maxi, good morning. Mai o le alofa a le ifi, mafuta mai Pango i Amerika Samoa. Good morning e uso. Pea fo ia nonu pusaloa wha mahalo lava le maleifu mai nei tai au fau ia te oto. Ia, a whai lava e mafuta mai lava tatou ia au ainga e masania i whaavai sa o tonga whaavai. O whea le lalolangi lea ua e mafuta mai ai nei tai au whaavai sa o tonga ia whaamanuia le atua e lo waso. Ia e whaamalo fo i mafutat fo i malea fionga tapa au whaasina ia to le afoa. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i la wafionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausaua le itu malo. Le na tuina atu iai au le tonu mai pea. Ia ai o le whaululunga o le ainga malosi. Mane fo i lau ftalenga i le la ulu o le tau lau niu. Ia ai o le presidente o le ekalesia kākoriko i whea foi. I sini au se tālia. Ia wha malo lava mo nei tai au fo. Malo. Tole fo. Paftai nu, mlewa mo fia ma le whaftai le atua o tātou le mene i asu fo. Ilo nā alofa, mono nā ngā lei. Ia, le silsina mai le ata le tivai mesi. Le sūranga ngā alofa, ia whata alofa atu. Ia Yesu Kiriso, ilo nā ngā pa ia, whatasi mo i tātou nei tai au. Ia, fia lava mo le ngā whaftai lea. E le mā ila asa vanga le tātou pokalai me to e sea. Pea tātou whawhelwa e pēr le ngā pa ia. E sir tā ua, a wai fisosoani e tātou. Ia mesi foi tātou whasoa o langona, o tamā, matina. Ia e mesi le aso fau le ola. A manati e tātou. O lo whapena, o no fuhai me le tui e tātou le ola. Te iwa e whapeta ita ia. E iau so wola na e whanau mai maoe le ai. Le ola na whanau mai e, na mai e le atua. E ala mai le finale le tina. E hei tātou temi nei. Ma roa soifua mo le langi mai nu. Ia, tātou tau whai whamalo lava le soifua manuia i le nei tai au fau. Tole a foa. Ia e whamalo lua tu fo i le tātou maftanga nei tai au. Ona ua le mawhai ona awai mai tātou profesa. Le a Dr. Afuano nuanga lau wha moe tau loa manu Woods salele tui tolo waa. Ia ona o le aso nei pa uai lato whai ngā me masani. Ia o lea la fatu lea la ua. O le whai unga fo i nei o le sa stona i moli nei. Whai unga nei o le whai ngā mea le ekalesia me totisi ao i Samoa mātunu i whafo. Ia e wha māloa tuai fo i tātou profesa le tautua ekalesia. Tautua i le atua e ala le ekalesia me totisi ia tātou tapua ia le whai ngā me wālo atu iai ia le whai unga le whai ngā me wālo atu ne iai le ekalesia me totisi la nā fionga i le sea. Nai, na fionga le presidente, ia me se presidente o le auso Felfani. Ia me se fo i le laulau a fono, ta i le whailau tosi ma le tautupe. Ia me se le nofo asea, sunga i tausim ta ngā nuenga ta i tasim whale tua. Ma le mawalunga o le kalesia me tutisi i tawha e fio nei. I nei la langi vi i aile atua ona o le tautua. Lea la o le a o wha profesa atu le nei a fiafi. Ia nei tahe au. O a ula leo mua plo. Ai le loko leanga, le au mea loko leanga i. Se ave se ia ngā loko leanga. Whai le loto le le ia fia ia i eso. Oi le dafa polo. E kule pesa. Se fia mai ia e takafa. Ina wha ngā lea na profesa. Vai oko. Ko ke fiu la vai amo ko sa kaulo i da ua fioga me manu. Ua lea. Al matasenga. Iling sa taro.
Na pau mele ia la tau fina ne. Ma fia mata sa tau le whamangula. E le pi o tu e amor sa tau. Ia malo fo ia Silia Vito. Ia mese o fata smai. A kolopa cost ia fa malo la ai fa mai fa vai sa tonga. Ia o ia la wai au kilani New Zealand ia fa malo lava. Papa sama ia fa tai ma fo mai o i tatu pitonu. I Sydney Australia ruta to filau good morning Cecilia Jeremia. Celia good morning. Pea Celia le lenga uka ku I susenga a. Ia fa manuia le atua nei tai au la fio ngal fral tua pe a fa Celia le. Cecilia le vi ia le li ia me se tina matua ia waina afuvai fa malo la ba ia te oto. Malo fatas mai. Io. Ia o le tai au nei au tatu tele i atu luma tatu pokalame masanian. Ia o le tatu wase singa I Maota ngase. Ai le ifaya la le ase singa I Maota ngase. E ia ila la utala le fia fa matala. E fa ko e fo yo to o holo tinga ina I mafatianga o tino. E ia ila ia. O le ngase la ale a foi. Ale kamao nga ia ukamai olive. Temi fo isa tinga ina fo ile fa tafa ngase o le stoi ina. Ia mua falma ia wai lo fo ia Australia ma New Zealand ma na ia la tom falma I fa pena fo I America. Ele leile mautu uma mea uma. Uma na fai tu langa uma tau falma. Ia ngase lava le fioma. Ia ona ke mi kongu ala na tapena I loa le matou falfalenga le matou kalesia metotisi Liverpool. Baku ai leo konga ingei. La waku konga ingei. Ia matou ia fai matafale. Fai mako ainga fo ia ingei. Fa mole mai ai se vakul konga konga la popo ia la le fo mai na mai amato fo mai Samoa na tau la se wa le wo fa ya tu le wa uma le ia toga fitinga fo ile le falma ia a te vai atu e tinga hina la vale le tamao na tamai olive ia ta pena do fo ile le sa ili atu loi kaula se ia wa watu nei la fa melhor kaulase mai mau la pe anga ia se vai leo ia le ngole vai ia e ave ferna vai fa mai o le vai la e bili ato ai lo natino ma fai esa na inumanga ma o fa le a foi le ngole vai ia ta mai lo le vai o vidi mai lo le Samoa nei awa le ka pe nga ku si e ko nga kekele fo ia va ko wa le sai ngol mako farsa mal mado le li kalesia betisi I Liverpool o loia se matou ainga au mai le vai tu I tono I tonga ia ka ai fa kasi ia mo le mena tu batuao o le ia tuaia ia tonga nei ma vai ma le vai le tatala te lole ia tonga ia wala au lor fo mai. Plewa maua mai le mai. Ia mai e saulo e piki kwa o waru lole e piki mas fo mai ia. Saulo fo mai kakare vai. Kakare vai. Ia o man kakare vai kakau fai le ungo manga le mai. Ia maloa ma la ala kulo ma le fo mai kusau. Fai le ungo manga ko e bakula ma le vai le ta fo ile le watu utono le. Ia matou wo lola ia le ma ku le mal fo mai fai lo le ngo manga le mai ia umbalo fai ngo le mai ia tango lo le fo mai de vai nei ia wa fo ato ai ia be ia fo di ngon ngase ole kamao ngai se ngai kama I ori ia fo uma fa ape ia fo fa ape lunga pito I lunga ne mata mai fodinga I tau mai la lo bea ia tau au tu aua wa mili uma le vai fata mili uma le vai nei ia